yang tindakan orang Sabah. Marilah kita tunjukkan bahwa Sabah boleh memimpin Malaysia. Bolehkah? Mungkin sebelum saya mulakan, saya mau panggil dulu kita punya sunduvan. Saya tahu di sini ada ramai lah Kadazan, ada banyak Cina, Sino Kadazan, ada orang Islam, ada orang Kristen. Tadi saya mau mulakan dengan memanggil kita punya semangat. Semangat untuk kemenangan, bolehkah? Boleh lagi ke suara sudah hilang. Adindo Gompiyon toko pisaan ka Adindo Gompiyon toko pisaan Adindo tu sabano po guntoko ka Adindo tu sabano po guntoko Adindo itong tukong sundukan ka Adindoy itong tukong sundukan Adindoy tu sundukan na kamanangan ka Adindoy sunduvan do kamanangan. Katawadan. Saya bilang, marilah kita jaga ini unity ataupun perpaduan kita ini. Sebab Sabah adalah kita punya pogun, kita punya negara. Kalau bahasa Kadazan bilang, kita punya negeri. Dan kita mau panggil semangat-semangat di seluruh Sabah ini karena kita mau semangat kemenangan. Bolehkah? Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Saya tidak mau cakap banyak sebab saya tahu CM akan datang dan kita masih lagi ada kita punya Secretary General DAP di sini untuk memberi kita punya amanat di sini, memberi kita punya kekuatan untuk mereka semua kita sebagai orang Sabah untuk menuju ke 26 bulan ini sebagai parti warisan plus yang akan menang. Mari kita tunjukkan gelombang dari Kapayan sampai seluruh Sabah ini. Bolehkah? Tuan-tuan dan puan-puan, saya tahu di Kapayan ini sudah lama saya rasa dari BN dilupakan. Dari dulu macam begini saja kita punya keadaan. Tapi saya kalau sudah belum lagi saya puas sebetulnya, saya punya wawasan untuk di Kapayan, di seluruh Kapayan ini hanya 3. Saya mau teruskan 3 itu. 1 itu adalah pembangunan yang mapan. Kita perlukan pembangunan yang mapan. Kita mau melihat supaya apa-apa pembangunan kita tengok mesti seimbang. Kampung, bandar dan juga kita punya kedai-kedai, kita punya pusat komersial ini terjaga, dijaga dengan baik. Ada toilet, ada tiada traffic jam. Tiada lagi kita punya katakan kalau hujan-hujan seperti ini, tidak ada tempat berteduh. Saya sudah merancang sebetulnya untuk membuat satu bumbung untuk kawasan ini. Dan saya tahu warga Kapayan sedang menunggu-nunggu itu. Tapi oleh kerana katak-katak yang telah membantu kita punya perjalanan program ini, tapi bagi saya tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah satu daripada saya punya harapan, saya punya program di Kapayan ini. Selain daripada itu, kita pastikan bahawa tidak ada lagi yang tadinya perumahan, ya, sama ada dia low cost, high cost, semua ini ataupun kampung, semua seimbang. Kita jaga kawasan kita semua. Kita mau jaga supaya budaya kita punya harmoni di antara kaum. Ada hari raya, ada kamatan, ada kita punya Chinese New Year, Lantern Festival, semua kita buat. Ini saya tahu beberapa kamu selalu datang di sini sama ada musim Christmas ataupun kita punya musim
Chinese New Year kita buat di sini. Terima kasih atas sokongan kamu, dan inilah wawasan saya bersatu, yaitu pembangunan mapan. Kedua, saya mau pastikan bahwa kita punya perkhidmatan sosial terjaga. Orang yang wanita kita, belia kita, orang-orang wanita dan ataupun ibu bapa tunggal kita jaga, orang yang sakit kita jaga, bukan saja orang yang macam kuat-kuat saja mampu bekerja, tapi itu pun mesti kita jaga supaya kita punya bisnes, sama ada kita bisnesmen besar ataupun penjajah-penjajah kecil, kita mesti jaga. Saya mau itu sebagai satu wawasan saya untuk Kapayan. Tuan-tuan dan puan-puan, saya harap kamu akan bersama-sama saya. Saya tahu semasa COVID baru-baru ini memang ramai yang kehilangan pendapatan dan telah mengeluh kepada saya. Saya telah memberikan 15,000 package makanan di kawasan Kapayan ini. Selain daripada itu, kita memberi kewangan untuk penjajah-penjajah kecil, untuk mereka yang miskin ataupun yang susah lah, ibu bapa tunggal, yang OKU, warga-warga emas. Walaupun mungkin tidak sikit saja kita bilang cukup minum kopi atau membahi tinggaton, kita telah menerima dan telah membuat yang terbaik untuk Kapayan. Dan inilah wawasan saya. Saya mau kalau boleh, sebab saya tahu di bawah pimpinan Datuk Seri Shafie Apdal ini makin akan menjadi lebih baik. Sebab saya telah melihat dari tahun demi tahun dia telah memuntukkan lebih banyak. Dari tahun yang pertama saya dapat hanya 200,000, dan tahun yang selepas itu 300,000. Kali ini dia telah memperuntukkan 900,000, tuan-tuan dan puan-puan. Dia tidak lupa kita, dan saya percaya ini akan menjadi sesuatu yang saya akan lihat sebagai wawasan saya. Ini adalah program dan harapan saya, dan juga saya punya promise kalau kita teruskan sebagai warisan plus di Sabah ini. Ketiga, tuan-tuan dan puan-puan, kita mau melihat supaya kawasan Kapayan ini, kita punya alam sekitar, dia indah. Saya punya slogan hari itu, Kapayan Indah. Sebab saya mau lihat supaya kita punya waste management ataupun ini sisa-sisa kita, sampah kita di manage ataupun dilihat dengan lebih berkesan. Saya sudah meminta supaya Majlis Daerah dan DBKK, Majlis Daerah Penampungan DBKK, memastikan kita ada undang-undang kecil supaya kita ada pengasingan sampah, kita pemungutan sampah yang regular, sentiasa ada, tidak ada bau-bau busuk. Itu saya sendiri telah membuat satu biogas digester. Saya memastikan supaya lampu-lampu yang ada di beberapa sekarang di kampung Kehidupan, di kampung Nosob sudah ada menggunakan tenaga solar. Di Donggongon, Tamu Sangadau Donggongon sudah ada tenaga solar. Kenapa tidak di seluruh Kapayan? Bolehkah? Ya, mampu itu. Sebab sebetulnya dalam teknologi baru ini tidak sebetulnya mahal. Tapi pada dulu itu mencari untung saja jarang. Itulah kita tidak nampak ini. Tidak kaya. Tuhan sudah memberikan kita kita punya matahari supaya kita boleh menggunakan tenaga yang boleh diperbaharui itu untuk memberi lampu kepada semua. Ramai sekali yang mengatakan yang punya kawasan gelap, tidak boleh nampak, boleh jadi aksiden dan lain-lain. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya percaya satu lagi saya punya ketiga, yaitu melihat kepada Kapayan yang indah ini. Kapayan yang indah di mana kita punya environment, alam sekitar kita ini terjaga, adalah satu daripada wawasan saya. Tuan-tuan dan puan-puan, saya juga tahu bahwa kita ini adalah orang-orang harmoni. Kita mau memastikan bahwa kita terus hidup dengan harmoni. Satu daripada apa yang Datuk Seri Shafie Apdal telah buat apabila adanya kerajaan dibentuk pada 2018 adalah mewujudkan ini Kementerian Undang-Undang dan Hal Ehwal Anak Negeri. Saya sendiri dalam kementerian itu sebagai pembantu menteri, dan saya telah memastikan bahwa ada program-program menjaga adat budaya kita, dan juga untuk mereka yang
yang adalah Cina campuran, itu kita bilang Sino Kadazan ke Sino Native. Banyak yang mengatakan saya banyak masalah untuk mendapat pengiktirafan ataupun pengesahan. Jadi kami telah membuat beberapa langkah untuk mengatasi itu, tuan-tuan dan puan-puan. Dia saja selepas berapa 50 tahun ya BN memerintah, walaupun Pairin, walaupun Congkakiat, walaupun Musa Aman, tidak pernah mereka memikirkan untuk menjaga hal ehwal anak negeri dan juga kita yang mungkin yang ada kawin campuran yang masih lagi native ataupun Cina ini. Kita teruskan untuk memberi kita punya allowance kepada kita punya kapitan Cina di Sabah ini. Kita ada kapitan Cina masih lagi, dan kita mau mereka diteruskan memberi satu haluan yang jelas dan yang baik. Tuan-tuan dan puan-puan, tapi naik ngawi, ketahuan dia sudah support itu selama ini. Terima kasih sekali lagi. Saya mau ucapkan, saya jalan-jalan di sini tadi kira-kira pukul 4 lagi saya jalan bersalam-salam dan saya terharu dengan sokongan kamu. Memang menang, dia bilang. Ada yang panggil saya, boleh sudah panggil YB, tapi jangan dulu kita cakap. Kita mesti membuat dulu apa tanggung jawab kita itu, yaitu pergi pangka nomor. Iya, tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih. Saya minta maaf terutama kepada orang-orang tua. Ada yang cakap saya tidak datang untuk minum kopi. Itulah saya bila pembantu menteri ada kebaikan dia, keburukan dia lah. 4 hari kata CM mesti kerja pergi office buat itu kerja-kerja sebagai pembantu menteri. Yang 3 hari itu dia bilang pergi ke lapangan. Tapi payah ni banyak. Sebelum ini ada 33,000 lebih saya punya pengundi. Dan berapa housing, more than 100 over housing and commercial centers, 10 dikatakan saja official kampung, padahal saya boleh kira mau 16 kampung di kawasan Kepayan ini banyak. So saya telah membuat program-program untuk pergi ke setiap tempat itu untuk berjumpa. Dan sini pun banyak juga kan, ada juga senang sikit banyak kalau ada program seperti ini. Kita boleh berjumpa. Kalau saya bilang mungkin kau tidak nampak, saya tidak kenal, saya pergi kampung lah atau datang di sini sebab biasa-biasa saja berbaju t-shirt ataupun kadang-kadang kita punya kasut selipar saja. Jadi mungkin tidak nampak. Saya minta maaf lah kalau tidak dapat minum kopi sama-sama, dan saya harap ini tidak menjadi sesuatu halangan untuk kita terus untuk bekerja sama. Oleh itu, tuan-tuan dan puan-puan, saya ucapkan terima kasih lagi semua kerana sokongan, dorongan, komen yang membina selama ini. Dan saya harap pada 26 hari bulan ini kamu akan mengundi, memberi saya peluang sekali lagi untuk memimpin di Kepayan ini dengan saya punya wawasan 3 yang saya katakan tadi, dan kita ucapkan berjaya, maju jaya kita punya Kepayan. Sekian dan terima kasih. Sheni. Ya, berikan tepukan sekali lagi kepada calon nomor 2 Endoplemak Kepayan, Jenny Rasimbang. Dan seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan, majelis ingin menjemput Saudara Steven Sin, Ahli Parlimen Bukit Mertajam, dan untuk memberi ucapan beliau. Dan sebelum itu, majelis ingin mengumumkan ketibaan yang amat berhormat Datuk Seri Panglima Shafie Haji Abdal. Beliau merupakan Presiden Parti Warisan Sabah dan juga calon untuk N65 Senalang.
dan seterusnya. Selamat datang Datuk Seri ke Kapayan Square. Dan seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan majlis, dengan ingin menjemput Datuk Seri Panglima Shafie bin Haji Abdal, Presiden Parti Warisan Sabah, untuk memberi ucapan beliau. Dengan segala hormatnya, majlis mempersilakan. Terima kasih Pengurusi Majlis yang dikasihi, yang berhormat Taiko Lim Guan Eng, Sekretari Jeneral LDP, DAP, calon Luyang YB Ginger, calon MP YB Chan, calon Kapayan Jenny, yang berhormat, ini calon apa ini? Parlimen kita, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian, Tajahau, Koi Lai Peng, selamat malam. So sorry pasal kita pun banyak kerja, ada lagi semalam tadi putatan, after this one Pinampang. Dan kita tahu ini musim pilihan raya. Musim pilihan raya kita mau pilih kita punya YB di Kapayan. YB kita Jenny seorang yang aktif, seorang yang rajin. Dia selalu bising sama saya. Dia bersuara pasal macam-macam isu. Saya yakin kita perlu pilih YB yang mampu bersuara, walaupun mau dibeli oleh si Musa, dia tidak jual. We want our leader. We want our representative. The moment they are voted in, the trust must be there. The people voted you in to deliver a service, not for you to deliver your own service. Mau lompat pasal jawatan, mau lompat pasal pangkat. Kita lompat, jangan lompat. Kita servis, kita berkhidmat sama rakyat, sama kita punya tempat Sabah ini. Boleh? Ada orang cakap, termasuk Perdana Menteri. Dia datang pergi Sabah, dia cakap ini Sabah tidak boleh takbir COVID. Dia tidak tahu macam mana kita takbir COVID. The first round yang kita di antara negara yang mengambil tindakan tegas to stop pelancongan daripada Wuhan. Lepas itu, we were the only government in Malaysia helping China. Kita contribute bagi duit dengan China, walaupun China banyak duit untuk bantu mereka COVID. We contributed. The Consul General was there. We give the money 2 million to the people Republic of China. Bukan besar, kecil, but it's meaningful gesture coming from us as our neighboring country. Masa dia bantu kita ekonomi, pelancong datang, masa dia melabur ke Sabah, kita juga ingat apa yang dia buat untuk kita di Sabah ini. We spend almost 670 million. Kita bagi bantuan untuk COVID. Tidak ada negeri di Malaysia yang belanja begitu banyak. Saya belanja untuk polis, saya belanja untuk tentera, saya belanja untuk bomba, saya belanja untuk doktor, saya belanja untuk sekolah. Satu department, federal department. This is not state department. Ini pejabat persekutuan. Kita bagi satu department 1 million. Bayangkan, tidak cukup itu, kita beli. We bought for Ministry of Health. Kita beli, kita bantu Kementerian Kesihatan di Sabah.
dengan PCS, reagent. Saya telefon Kuala Lumpur, tidak cukup reagent. Kita beli terus Singapura dan bawa pergi Sabah buat testing. Itu Kementerian Kesihatan. Yang federal punya, bukan negeri punya. Mana ada kerajaan negeri di Malaysia yang bantu Kementerian Kesihatan macam Sabah bantu? Tapi dorang lupa, dorang tidak tahu, macam pura-pura tidak tahu. Lepas itu kita bagi tahu, kita urus, kita punya COVID. Saya tahu sekarang ada, tapi COVID yang berlaku bukan orang punya, itu tahanan penjara yang berlaku di Lahad Datu dan Tawau. Spread dalam penjara, masuk keluar ada kontak, main bola referee kena, lepas itu kena. But we will contend that. Kita akan lockdown, tapi administrative lockdown, not full lockdown. Not full lockdown. We manage it properly. Mana keluar, mana masuk, boleh keluar, boleh masuk. Tapi we manage administratively. They can still vote for this election. Kita urus, bukan kita tidak urus. Dengan baik. Itu untuk COVID. Kita urus dengan baik. Dulu kita lockdown, tidak ada orang boleh terbang, tidak ada orang boleh keluar. Masa China dia bawa kapal terbang, pelancong dari China jam di airport KK. 2 flight. The moment dia sampai KK, saya beritahu dengan Christina, dengan State Secretary, let them land in KK since they are already in KK, but don't let them sleep at the airport. Buka hotel. Kita belanja hotel untuk pelancong dari China for them to settle. The next morning they fly back to China. That's how we manage human pelancong yang datang di peringkat negeri Sabah. Datuk Najib cakap kita tidak urus kawangan Sabah dengan baik. Macam mana dia tahu saya Menteri Kawangan? Berapa ada duit di Sabah? Berapa kita simpan dalam bank? Mana dia tahu? Saya tahu. I'm the Minister of Finance. Last year alone, Musa Aman utang. As a Chief Minister, Government of Sabah utang 1 billion bond, 1 bullet payment. Kena bayar 1 tahun. Dia pinjam, kena bayar 1 tahun. Lepas itu dia kalah, saya yang bayar. Dia utang, warisan yang bayar. How can we raise 1 billion untuk bayar dia punya utang? Lepas itu dia cakap kita tidak urus ekonomi Sabah. Ekonomi Sabah bukan saya tahu, bukan kita cakap, it's not down. Kita faham satu dunia having problem, bukan Sabah saja. Amerika pun having problem, Japan pun having problem, Korea pun having problem, China also having problem. Because of what? Because of COVID. Not because of management of kita punya pentadbiran. Tapi kita punya pentadbiran jauh baik daripada PN. Kita tidak ambil kayu balak. Dulu punya kerajaan habis kayu balak diambil. Betul tak? Sampai duit mana duit? Banjir Luyang, banjir Kapayan, bertahun-tahun banjir. Dia punya sistem perparitan pun tidak bagi baik. Bayangkan di Kota Kinabalu saja 3 kementerian jaga longkang pagi. 3 kementerian. 1 Jabatan Saliran Air, Kementerian Pertanian. Buat apa Kementerian Pertanian jaga air, jaga saliran di Kota Kinabalu? Dia Kementerian Pertanian tanam sayur, tanam buah, itu atas gunung Kinabalu punya. Mana ini parit mau tanam sini pertanian? 1 kementerian JKR jaga pagi. Luyang, Fusang, banjir. Saya pergi lawat. Bila saya lawat, saya tengok kenapa banjir. Keadaan dia. Lepas itu saya panggil Jabatan Saliran Air. Datuk Seri, bukan kami punya jabatan. Ini DBKK. Wah, ada 3. DBKK 1, Kementerian Pertanian, Perikanan, Makanan 1, JKR 3 ministry jaga. Now I'm going to restructure. There's only one body to jaga semua parit longkang di Sabah. 3 badan jaga. Berapa orang mau jaga longkang tapi masih banjir? Betul tak?
banjir banyak, air tidak ada. Tapi last year, sebelum pilihan raya, air tidak ada, duit jumpa jabatan air. Wah, ratus juta punya. Betul tak? And that is what is happening in Sabah. That's why I restructure jabatan air, restructure, change the management. Daripada KK sampai district level, we revamp supaya bekalan air bukan hanya di bandar, di luar bandar boleh diurus dengan baik. Cuma 26 bulan saja. Only 26 months I become the chief minister of Sabah. Tapi itu pun Musaman mau saman saya hari-hari. Dia cakap dia ketua menteri. Dia ada kerja lain. Wah. Dia ada kerja lain. Ya, dia mau ketua menteri pun. Dia ada kerja lain. Baru 2 tahun. Baru 2 tahun dia saman saya ketua menteri. Saman ketua menteri, dia cakap dia ketua menteri. Lepas itu last week, 2 weeks, dia terus lagi mau pergi istana, mau angkat sumpah lagi. Wah. Dia cakap dia ketua menteri, mau angkat sumpah balik. Buat apa mau angkat sumpah kalau dia ketua menteri sudah? Making a mockery of the legal institution. Masakan dia buat macam gini? Tapi saya yakin bila dia mau sign orang, mau beli orang mau dia janji 1 juta, 20 juta, 5 juta, si Jenny pun dia mau bagi. Si Ginger pun dia mau bagi. Pasal itu kita letak Ginger, Jenny tanding supaya mereka boleh pertahankan a person, a people with dignity, a people with moral value. Ini yang kita mau. Buat apa mau undi-undi? Yang teknik lawan BN. Lepas itu lompat BN. Yang teknik ayah. Jom kakiat gaduh dengan Musa. Maju punya pasal kudat. Hantam Habib Aziz. Lawan. Lepas itu joget. Ikut dengan Musa balik. Ayah. Apa punya? What kind of leader you are? You want to sell your people to these people? Sabahan must wake up now. Not tomorrow. Now. The land belong to us. The vote belong to us. This is our right. The vote doesn't belong to Kuala Lumpur. Undi bukan Kuala Lumpur punya. Undi bukan Najib punya. Undi bukan Mahyudin punya. Orang Kabayan punya. Betul tak? This is your right, but don't sell your right. For God's sake. Do it for your, not only yourself, but your for generations to come. Ini kita mau. Kita punya tanah, kita punya minyak, dia yang untung. Minta royalty tidak bagi. You just imagine. Masa Sarawak pembangkang kita tolong. Masa kita pembangkang federal tidak tolong. Bukan tidak tolong, dia cakap kalau kita tidak sokong dia, Sabah akan rugi. 60 tahun kita sokong, orang Sabah masih susah miskin begini. Resources belong to Sabah. Apa resources yang kita punya? Minyak, gas. Mana ada kilang minyak di Sabah? Tapi ada kilang minyak di Johor, di Pengerang. Berbilion dia belanja di Johor, Pengerang. Satu botol minyak pun di Johor tidak ada. Sabah 1.8 billion barrel reserve, 37% of Malaysian reserve of oil. It is in Sabah, not in KL. Kita punya minyak, dia yang untung. Bagus punya orang Sabah ya. Bagi duit 100, hidup dia. Bagi baju biru, tukar baju merah. Saya tengok bendera sana, bendera sini. Jangan ikut pasal bendera. Betul tak? Vote for the future of your generations to come. Saya harap sungguh orang-orang kita di Sabah, sama ada di dalam ataupun di luar, sudah damai datang ini. Itu Perdana Menteri datang, itu Menteri-Menteri datang, semua datang.
Bukan dorang saja datang dari KL, itu ketua-ketua menteri pun dulu sudah tidur bangun balik, mau lawan. Tanding semua. Wow. Kenapa? Ada pagi, duit. Dia yang cakap, bukan saya cakap. Warisan bagi Sabah. Dulu tidak ada duit. Warisan bagi Sabah. Macam dulu, Jeffrey lawan sama kita. Betul tak? Pilihan raya lalu Jeffrey pembangkang. Sama-sama saya. Lepas itu kalau ikut, kita 29. DAP, warisan 3, 29. Plus Jeffrey 2. Kita ada 31. Tapi Jeffrey lompat, dia cakap. Kalau tidak, kita sudah bentuk kerajaan. Tapi God is great. God is great. Aku tidak lompat. Aku call us form the government of the day. Marius, call me up. Tan Sri Dompo, call me up, brother. Tan Sri Dompo, we form the government. Why do you want to form the government? Because dia cakap warisan memperjuangkan hak Sabah dan rakyat Sabah. That's why we want to work with you together. Itu kita menang. Kita jadi kerajaan. Sudah kerajaan, orang dia lompat. Bila orang dia lompat, lepas itu kenapa tidak bubar dewan? Pasal orang dia sudah ramai lompat. Betul tak? Lepas itu dia desak, kenapa tidak bubar dewan? Lepas itu dia beli balik itu orang. Lepas itu saya cakap bubar dewan. Wah, dia mau checkmate saya. Dia ingat ini macam Kedah punya, itu kerajaan jatuh. Dia ingat ini macam Johor, kerajaan Johor jatuh. Menteri besar, ketua menteri besar jatuh. Dia ingat macam Melaka, itu menteri besar jatuh. Ini Sabah, bukan Kedah, bukan Johor, bukan Melaka. Dia pergi istana. Bila pergi istana, dia tidak tahu itu dewan sudah bubar. Apa mau angkat sumpah lagi? Dia ingat kita tidak tahu itu majung punya. Tuan-tuan, puan-puan yang bermati sekalian, saya harap sungguh 60 tahun kita baru sambut merdeka. 60 years. Our forefathers, orang tua kita, harapan mereka, saya punya anak, saya punya cucu, hidup mereka akan jauh baik daripada apa yang dahulu. 60 years. That was what they inspired. The dream of our forefathers. Mimpi orang tua kita, dia mau supaya kita Sabah membangun, maju. Tapi tidak maju. Orang Sabah semua cari kerja. Pergi mana? Pergi Kuala Lumpur. Pasal apa? Semua kilang sana. Kilang apa? Kilang minyak, kelapa sawit. Kita tanam kelapa sawit siang malam bagi pajak. KL tax, dia goyang kaki, dia dapat untung. Wah, bagus punya kerajaan. Bagi turun sama kita, kalau Sabah tidak ikut, maka kita tidak akan bantu Sabah untuk membangun Sabah. Let me tell all the federal government. Let me tell you guys. Dalam perlembagaan Malaysia, you have constitutional responsibility to channel the fund to develop Sabah. Itu perlembagaan. Dia bertanggung jawab untuk salur duit buat balai polis, buat hospital, buat sekolah, buat jalan raya, federal road yang ada. That is their responsibility. Anda kita punya perjanjian yang ada. Betul tak? Tuan-tuan dan puan-puan, saya harap sungguh supaya pilihan raya 26 hari bulan di Kapayan, di Likas, di Luyang, kita mesti menang. Bukan lagi Kapayan, Sabah. Nanti saya datang sana. Bukan Sabah, satu Malaysia. Kerajaan Malaysia sebenarnya kita
punya kerajaan, tapi ada orang guna pintu belakang lompat. Betul kok nih? Ada itu. Dia lompat sana. Mana UMNO perintah? UMNO dengan PAS sudah kalah. Betul tak? Tapi sekarang perintah. Walaupun PAS pun ikut perintah. Dulu kita kasih kalah dia, tapi kita kasih kalah ada orang kita Pakatan Harapan Bersatu ke PKRK yang lompat sana. These people were not mandated by the people to govern the state, the country in Malaysia. We were the one voted in by the people in this country to rule the country. Tapi orang lompat sana, lompat sini. Oh, viral ini. So saya harap sungguh tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian, pilihan raya ini penting kepada kita. 26 bulan sejak saya jadi ketua menteri. What have we done? Dia boleh tanya saya. Jangan tanya saya. I'll ask what DN had done. More than 60 years, 30 years, UMNO perintah Sabah. Apa dia buat? That's why Guaning, my brother Guaning, dia sanggup guna logo warisan. BN bersatu, logo lain-lain, satu dacing, satu lain, perikat, ikat sana, ikat sini. Wah, sudah ikat, ada lagi parti, nama dia apa? Cinta. Mau parti bercinta, what is the party for? Enough love, you just love your husband and your wife, that is enough. Mau cinta Sabah, cinta Sabah, jaga rakyat, pertahankan hak Sabah. Parti warisan led government, we fought for the right of Sabah. Never in the history. Never in the history. Kita pertahankan what has been signed by our forefathers. Tun Fuad Stephen, Tun Mustafa, Temanggung juga. What has been laid out, spelled out under the agreement, formation of Malaysia. The only government realized what was the right of our people. Warisan-led government. Now, out of 2017, Guaning is part and parcel of the committee. Dia pun sokong kita. Betul Guaning? Dia pun undi kita. Kita tukar Perlembagaan Malaysia. Artikel 1-2. Apa artikel 1? The first page of Malaysian Constitution. What is the first page of Malaysian Constitution? Muka pertama Perlembagaan Malaysia, apa dia? Dia buka-buka, itu apa Malaysia? Definasi Malaysia. Definasi Malaysia dibentuk wilayah Tanah Melayu, Semenanjung. Waktu itu, wilayah. Then after that, campur dengan wilayah Sabah. Sabah was not a state. It was not Borneo wilayah. Sarawak wilayah. Singapura wilayah. Singapura lepas tu dia keluar. Bayangkan keadaan dia. Bila kita bawa pergi parlimen, 1N undi. Yang tidak undi, NP, BN, UMNO dari Sabah. Mau Sabah punya hak, dia tidak mau sokong. Apa punya orang Sabah ini? Pasal apa? Dia sudah angkat bendera BN dan UMNO. Wah, very good. Just because of flag there, you forgot this is your right. This is your fellow Sabahan who voted in you. Voted you in as a member of parliament, and yet you deny the right of our fellow Sabahan di parlimen. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian ini, 26 bulan kita perintah. BN perintah berapa tahun? Tidak lama. Kita perintah 26 bulan, tidak lama kita luluskan UEC. Pasal itu kita wujudkan Ministry of Education. Kita approve. Not only that, kita tambah peruntukan untuk sekolah-sekolah yang ada. Sekolah Tengwa pun saya bantu. Bagi peruntukan 1 juta, 2 juta. Pasal apa?
Pasal ada sekolah menengah Cina, ada sekolah Cina, bukan Cina saja anak murid. Orang Bajau pun ada. Orang Melayu pun ada, betul tak? So why don't you improve? Just because they are Chinese school, you want to help. Come election, you need the Chinese vote. Betul tak? Once you are the government, you forget them. That is not the way how we govern the country and the people. Ini yang kita nakkan supaya kita bantu rakyat kita. That's why the logo when I said, in God we trust, unite we must. We are building a nation. We are building a nation. We are not building a race. Orang India bukan orang India dari India. Dia India tapi Malaysian. Chong is from Kuching. Bukan Chong dari China, he is Malaysian. Sarawak Chong. Oh ini tidak. Saya orang Bajau, PTI. Oh bagus punya kerajaan. Dulu saya orang UMNO, Vice President. Wah, hero when I was in UMNO. Vice President, Timbalan Menteri Pertahanan, Menteri Perumahan, Kerajaan Tempatan, Menteri Perpaduan, Unity. Menteri, macam-macam menteri, 7 kementerian saya masuk. 7 ministry. Masa dulu dalam BN, hero. Bila keluar BN, PTI. Wow, very good. You are not with me, you become PTI. You are not with me, I don't want to develop Sabah. Don't threaten Sabahan. Just because you said, I don't want to follow you, we cannot survive. Kelantan can survive. Penang, how many years opposition burning? More than 10 years, the Penang people can survive. Don't tell me Sabahan cannot survive. Don't tell me Sabahan cannot survive. Kita banyak, kita punya resources. Kita ada kayu balat, kita ada minyak, kita ada gas. We have plenty. Ikan pun mati di Sempurna sampai pencen. Kilang sardin tidak ada. Kita akan buat kilang sardin di Sempurna. Supaya orang ada kerja. Kilang minyak masak sudah ada. We will do more. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya harap sungguh, pasal saya pun tidak boleh lama, I have to rush when ada function. Yang penting kepada kita, jangan lupa undi warisan. Undi warisan. For God's sake, please vote for our candidate. Dia pakai logo, tapi dia DAP, jangan limbang. Amen. Warning masa dia Menteri Kewangan, dia fought for Sabahan in the cabinet. I know because I got my members. Daryl was there, Muhammadin was there as a cabinet. Wah, lepas itu di cabinet orang bilang, wah, you are representing Sabah. Dia bagi peruntukan untuk Sabah berapa juta masa dia jadi menteri tolong kita. Betul, bukan tidak betul. Jadi saya harap sungguh tuan-tuan puan-puan kali ini is a very important election. It's a very important election. Pilihan raya ini bukan main-main pula. Ini bukan hari raya pula. Ini pilihan raya pula. Ini bukan hari raya mau cari duit pula. Ini pilihan raya mau cari kerajaan. Mau wakil kita ada. They can come from Kuala Lumpur, whatever level they are. Prime Minister, ministers, they come here, they campaign, tidur sini, campaign sana, campaign sini. Tadi saya mau pergi ke Melakawi pun dong tidak bagi masuk, mau sembahyang. Pasal ada Menteri Pertahanan sana. This is my state. I'm the Chief Minister of Sabah. Saya mau meresmi sekolah, dorang tidak bagi saya sekolah. Saya bagi 1 juta sekolah. Can you imagine what is happening in Sabah? They are telling us this is, they're under control. This election, let's tell them, don't tell us what we want. We know what Sabahan want. Vote. Vote for the party. Pastikan kita bulatkan undi kita dan pastikan supaya kita menang dalam pilihan raya. Kali ini kita tidak mau menang dengan simple majority. We want at least 2/3 majority supaya orang tidak boleh lompat-lompat.
Boleh? Boleh? Undi? Warisan? Undi? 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 Terima kasih banyak. Selamat malam. Ya, sekali lagi tuan-tuan dan puan-puan berikan tepuk gemuruh kepada yang amat berhormat Datuk Seri Panglima Shafie Haji Akhtar.